dhoilla hotá ókkol tuli aiyér. Bout dhoilla dhoilla hotá ókkol Ruáingalla tuli aiyér de, éçe bútore kiyé duniyai loiyóre fight, duniyabi fight goríyore Bormar mukabalar mazé tuler. Ar kiyé hoggúa añára kessú Ruáinga community ókkolor loi fight goríyore de asé ARSAr mukabalar mazé tuler. Ar kiyé ARSAr sáñti gorí tuler, ar kiyé ARSAr uldha gorí tuler. Dui tin dhoilla. Yiánor kessú hotá. Añára sai bái aijja decót mazé uggúa maiyafua, uggúa morotfua, honó uggúa decitta manúic duk far en hoilé uggúa manúic, biyarame duk faile íbare duk far hoódde, báte faniye hoódde, ham horos goillé, udár dár goillé hái fare. Báte faniye zubá duk fa, udár dár ham horos goríyore becar hom, sindi mindi, zou mou háiyore soli zargói. Zeddúr óiye eriya. Zibá biyaram loi duk far, tattú lak lak tiya zorurot de, étalla añára modot goitté, zibáye ARSAre support gore, ibáyeo modot gore de ódede íbare. Zibáye ARSAre support no gore, ibáyeo modot gore de ódede híbare. Decitta buli hoiyore. Añára duni party. Tóile kissú maincé ARSAre support no gore de, hítaraiyó decólla uzu uzu fikir gore duwa. Decólla fikir gore, taró uggúa gom karwai goríbore, decór torikare de asé uor mikká loi zaibolla, decóittare modot goríbar zagat só tuñí, tóile ot faiba, modot gore de zaga hondán en hoilé, ziyán zibá manúic deçé duk far. Uggúa Ruáinga musolman honó mikká ziyólot foijjé en hoilé, duni fati, tini fati hodún cúca mazor manúic, honó mikká faát no gore, hé durot soledde, íte uikká mater. Hóde añár decót manúic uggúare enen goijjé. Héçe ar ARSA de kusár honó no aiyér, honó dhoilla sár honó éçe no aiyér. Hé, ARSAr ga ARSA asé, hodún kusá nai né? Kusá yó hóde híbar lai buli ore awaz tuler, no? Tóile ARSA ólo awaz tuler, cúca mazor manúic híno awaz tuler, honó faát no gore de, bina faátir manúic híno awaz tuler. Tóile duniya olai kissú maincé telibíconor mazé awaz tuler de, taráttu dec tái, laif tái, tarar zindigi mumikká sistem gom ói zadde, héndilla hodún maincé, buzí beazi fare de, héndilla hodún maincé, tarar boitta tara ariya. Ítara decólla ítara kúb mahér manúic, lekin mor decólla no. Zar decólla te uggúattu kúb kamiyabi manúic, mor decólla Ruáinga íba mahér óit fare de. Ruáinga bade oinno gin no. Zibá Ruáinga support, Ruáinga safi, híbabe mahér óit fare de. Oinno gin héngori no, kiyólla íte oinno óile bezu. Toi Ruáinga ókkolore support goríbolla buliyore, hítara yó honó uggúa side loiyore dóri boi táke. Kissú telibíconor mazé ARSA zará asé, zará gore, hítarar tí uldha fa. Mone ekku dhoilla, buzot mazé ekku dhoilla no de, étolla uldha kissú fa. Hóde hítara Pakistanot toiyari, hítara hóde Arkanor mazé kissú goríbolla buliyore, age lota hóde ISI hóde, ma ISI hóde, ziín hodún asé hóde ya, iínor hodún hóde, ítarar domki asé, ítara eçe zaiyore gañthi maribó, ítara eçe zaiyore mani sistem goríbo en hoiyore, ikká hodún tulowa. Ikká hodún hotá hoódde asé, lekin híbaye besara kessú no buzé. Ó Hindu songothon uggúa manúic, kissú Hindu ókkole guzoijjíl de, Hindure de asé Ruáingaye maijjé en hoil de, híbat mazé tar monot kissú hosara goli, te telibícon ola fusár goittó giyé ar riport ola giyé, híte ikká kissú hotá hoi felaiyé, hotá yián gúrat tái giyé. Ar kissú maincé uikká yó hoór, hóde no, tara, tarar hókolla buliyore mani kaa gorédde. Tarar hókolla buliyore kaa gorédde. Ma añár Ruáingar talot aiyó. Ruáingar talot mazé yó kissú manúic héndilla ódode, hóde tara hóraf, ar ki hóde tara gom. Hóraf edde gomor party dunuware dóron sa. Dunuware dóriyore kiyal goille, hóraf olaré yó, hóraf ola ite uitare hóraf hoódde híte yó dec yíanolla kamiyab óiye, añálla bafet dua. Aññí keéngorí decór mazé kamiyabir sáte aramor sáte foóñsiyum. Aññí mane añár fiçotte aró házaró pablik asé. 40,000, 35,000 subscriber asé, alhamdulillah. Ekkán hotá, tóile hítaralla yó bafe wa. Aham maincólla hóde decót mazé manúic keéngorí zaibou, opposite gorédde ítaró bafer, ítaró bafer. Inor torfottí añára ki bafir? Tuáñra ze opposite gorór, teyó, positive goródde, híteyó. Decólla bafodde.